Sraith Pictiúr a seacht. Obair Dhian, Torthaí Maithe san Ardteistiméireacht. Pictiúr a Dhian. Sa pictiúr seo feicimid síle in ifig an gharm chóirí. Tá cuasaí ollscoile á bléacha. Tá simig síle sa cheimic agus tá si ag léirigh eolais maidir le cuasa in alibh. Dar leis an úsálam mar a chu, ní mór de Obair Dhian a dhéanamh tá go bhfuil 400 pointe ag teastáil uí chun an cuasa a fháil. Pictiúr a dó. I pictiúr a dó feicimid síle agus siobháin i glós na scoile. Taobh hir dóibh, tá beirt mhúcail ag imirt cisfeile. Tugann siobháin cur de híle dul chuig an disco an oíche sin, ach níl fonn ar híle dul tá go bhfuil an numracha obair bhaile aici. Pictiúr a trí. I pictiúr a trí, féin síle gléach ó na cara seán. Iann sé orthu ar bhaile dul go dtí an fictiúrlainn an oíche sin. Dar leis tá scanán iontacht arsúil sa bhaid ag tosú ar a 8 chlog. Déir síle go bhfuil brónarthaí ach ní féidir le dul tuis go bhfuil aiste le déanamh aici. Is léir ó seo go bhfuil síle an-darraíre faoin na cuid stadéir. Pictiúr a 4. Sa pictiúr seo feicimid síle ag stadéir ina seomra colata. Is léir go bhfuil si ag obair go dtí an dítheach. Tá leabhar scapathe ar fud na háite, ar an deisc agus ar an urlár. Ansin, feicimid tuismóthirí híle ag ól capáin té sa chiistin. Déir athair híle go bhfuil sé buartha faoi láthair. Dar leis, tá sosaigh teastáilúthaí ón stadéir agus ba chóirdaí dul amach san air uair. Pictiúr a 5. Lána dorthaí atá ann. Tá 450 pointe gnóthaithe ag síle agus tá glondar an domhain orthu le féin. Mollen clán híle í go háirnas béire. Dar le háine tá rá tiltte aici tuis go ndearnaisí sár iireacht i rinne bliana. Pictiúr a 6. I pictiúr a 6 tá síle i mbun chlárúcháin dá cuasa eolaíochta in ollscoil na hÉireann, Gaillimh. Ba bhóthar fada é de ach tá síle iontacht sásta go bhfuil si inis ag a ceann scríola. Ceistena. Cad atá ar siúl ag na buachaillí i pictiúr a dó? Cén fánach féidir le dul go dtí an fictiúrlainn? Cén chuma atá ar híle i pictiúr a 6?